Pätid ja kaabakad, kaagid ja sulid, petised kelmid kõik kokku nad tulid. On kavas neil rööv, on hiiglaslik noos. Aeg, jõuluöö, koht igal pool. Maja number üks, veits kollakas väljast, sealt ära sai võetud kuuseke haljas. Ja teinegi maja, mis rohekas seest, jäi ilma oma valgus kaunistustest. Ei kolmaski pääsend, kuigi hoiatav puna, pätid sealt kaasa, võtsid kõik munad. Neljandast peesist otsa sai kapsas ning üks kaak sealt tüki lihagi napsas. Viies ja kuues jäid korraga ette, võeti veel kartulit, peeti ja mett. Seitsmes jäi viimaseks, kentsakalt must, ei avada suudetud akent ei just. Nad hoolega hiilisid, kõndisid tasa, uurisid, piilusid akende taha. Toas valitses vaikus, vaid kerglane norse, rääkis nendega just kui morses. Kasige minema, kaabakad pätid, kinke toon teile ma heal juhul Lätist. Kui täna üks maja veel rüüstatud saab, siis teadke, et homme ma teen teist uhaad. Kõik kohkusid hirmust ja andsid seal vande, et saavad nüüd tubliks ja lahku läheb pande. Kuid enne kui käima saab lubadus minna, maksku mis maksab, nad maksavad hinna. Et peetud saaks pidu, milleks nad valmistund juba nädalaid mitu ning ka viimane tund. Jooksid siis tagasi oma koopasse kõik, silmis pisar, kui hinges veel võit. Toidud said soojaks ja kuusk sai kaetud. Koobas sai tugevalt elule aetud. Ei nukrutsend keegi, ei silmis olnud uni, pidu käis koopas tead hommikuni. Peale seda on koobas olnud vaikne. Sealt puuduvad pätid ja muud kahepaiksed. Nad korda on saanud, mis vaevad neil olid. Ausaks sai kaagid ja kelmid ja sulid. Kuid üks päev aastas neil taas sisse voolab. Tunne, et kokku võiks saada seal koopas. Et jõuluvana neil annaks vaid andeks ja lubaks neid tagasi varga pandeks.